សាមគ្គីគឺសេចក្តីប្រព្រឹត្តស្រុះស្រួលគ្នាហើយប្រកបការងារដោយស្មោះអស់ពីចិត្តឥតកិច្ចកលប្រជាសេចក្តីរងគៀសរអស់ស្ថានរវាងមនុស្សនិងមនុស្សក្នុងសង្គមសាមគ្គីជាឧបករណ៍ដ៏ឧត្តមឧត្តមបំផុតនឹងជាអាវុធដ៏ពូកែស័ក្តិសិទ្ធិសម្រាប់មនុស្សទូទៅការប្រព្រឹត្តគ្នាដោយកាយវាចានិងចិត្តពិតជាកម្លាំងដ៏ខ្លាំងក្លាឥតមានប្រចាំមិត្តណាប្រមាថពាធាបំភ្លេចបំផ្លាញបានឡើយតទៅនេះសូមលោកអ្នកអញ្ជើញស្ដាប់ទស្សនៈសាមគ្គីភាពរវាងខ្មែរនិងខ្មែររបស់លោកក្រឹត្យាដែលមានខ្លឹមសារដូចតទៅសហគមន៍ខ្មែរនៅបរទេសទោះបីនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅប្រទេសបារាំងនៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់នៅប្រទេសជប៉ុននៅប្រទេសណូវែលនៅប្រទេសនានាក្នុងពិភពលោកក្រៅពីការជួបជុំគ្នាជាគ្រួសារតែងតែមានការជួបជុំគ្នាជាមិត្តភាពជាក្រុមជាក្រុមរវាងមិត្តភ័ក្តិក្នុងន័យពង្រឹងមិត្តភាពនិងរក្សាទំនៀមទម្លាប់ជាតិនេះជាសាមគ្គីភាពម្យ៉ាងដែលរីកធំឡើងព្រមគ្នានឹងការកើនឡើងនៃចំនួនមិត្តលុះមិត្តទាំងនេះយល់ប្រយោជន៍រួមគ្នាណាមួយក៏បង្កើតជាសមាគមដែលជាស្ថាប័នតម្រូវឲ្យមានការរៀបចំឋានានុក្រមមានប្រធានអនុប្រធានលេខាធិការហិរញ្ញិកនិងសមាជិកឧបត្ថម្ភសមាជិកសង្គមសកម្មនេះជាការចាប់ផ្ដើមនៃសាមគ្គីភាពរវាងខ្មែរដែលធ្លាប់ស្គាល់គ្នាពីមុននិងខ្មែរដែលមិនទាន់ធ្លាប់ស្គាល់គ្នាពីមុននោះផងរួមរស់ជាមួយគ្នាក្នុងរង្វង់សមាគមធ្វើសកម្មភាពរកប្រយោជន៍រួមពេលណាសមាជិកគ្រប់រូបអនុវត្តយ៉ាងខ្ជាប់ខ្ជួននៅលក្ខន្តិកៈរបស់សមាគមតាមគោលការណ៍ប្រជាធិបតេយ្យនិងដោយតម្លាភាពសមាគមមានដំណើរការយ៉ាងប្រដំប្រសងប្រៀបបាននឹងចង្កឹះមួយបាច់យ៉ាងរឹងមាំប៉ុន្តែពេលណាសមាជិកពីរនាក់ក្នុងចំណោមសមាជិកសំខាន់សំខាន់ក្នុងផ្នែករដ្ឋបាលរបស់សមាគមមិនមានយោបល់យល់ស្របគ្នាក្នុងបញ្ហាណាមួយទំនាស់ចាប់ផ្ដើមកើតឡើងភ្លាមហើយការចាប់មានបាក់ពួកក៏កើតឡើងដែលជាហេតុធ្វើឲ្យបែកបាក់សាមគ្គីគ្នាប្រកបណាស់គ្រាន់តែយោបល់ខុសគ្នាយើងបែកគ្នាយើងមិនព្រមរៀនរស់ជាមួយគ្នាដោយទទួលស្គាល់ភាពខុសគ្នាឡើយសមាគមខ្មែរកើតប្រងព្រឹត្តនៅប្រទេសផ្សេងៗហើយក្នុងខេត្តរបស់ប្រទេសនីមួយៗក៏មានកើតសមាគមខ្មែរច្រើនដែរគឺយល់តាមចំណងរបស់សមាជិកគេអាចឃើញមានសមាគមផ្នែកសង្គមគិច្ចសមាគមផ្នែកព្រះពុទ្ធសាសនាសមាគមផ្នែកវិជ្ជាជីវៈសមាគមគាំទ្រសិល្បៈសមាគមអសរសិល្ប៍ក្រៅពីនោះនៅមានសមាគមឯកទេសខ្លះទៀតនិងចលនានយោបាយផងសមាគមទាំងនេះមានកម្មវត្ថុខុសគ្នាក៏ពិតមែនប៉ុន្តែថ្នាក់ដឹកនាំនៃសមាគមទាំងនេះតែងតែមានបំណងរួមគ្នាធ្វើសកម្មភាពជាមួយគ្នាទាមទារឬប្រឆាំងនឹងអ្វីដែលគេយល់ថាជាអយុត្តិធម៌លើបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្នុងស្រុកនៅពេលនោះសកម្មភាពរួមបានផ្ទុះឡើងជារឿយៗក៏ប៉ុន្តែมันបានថិតថេរសោះទេព្រោះជាសាមគ្គីភាពភ្លើងចម្បាំងมันអាចទៅជាកម្លាំងដែលអាចធ្វើឲ្យពួកសាងអយុត្តិធម៌បារម្ភឬធ្វើឲ្យសមាគមអន្តរជាតិចាប់អារម្មណ៍នោះឡើយសមាគមឯកទេសដូចជាសមាគមព្រំដែនកម្ពុជាឬចលនានយោបាយដូចជាចលនាម្ចាស់ស្រុកនិងចលនាផ្សេងៗជាពិសេសចលនានយោបាយរបស់គណៈបកប្រឆាំងក៏បានធ្វើសកម្មភាពញឹកញយដែរប៉ុន្តែมันបានលទ្ធផលជាដុំកំភួនសោះមូលហេតុគឺសមាគមឬចលនាទាំងនោះធ្វើសកម្មភាពដើម្បីរកការគ្រប់គ្រងដល់សមាគមឬចលនារបស់គាត់មួយដងមួយកាលមិនមែនរកការគ្រប់គ្រងឲ្យបានឋិតថេរនៅគោលជំហរប្រឆាំងរួមទេម្យ៉ាងទៀតសមាគមខ្លះមាននិន្នាការទូទៅរករបបរបស់ពួកសាងអយុត្តិធម៌មិនមែនតែសមាគមនិងចលនាទេដែលធ្វើសកម្មភាពរបៀបនេះគឺមានទាំងអ្នកនយោបាយចំនួនចាស់និងអ្នកនយោបាយចំនួនថ្មីដែលបានសរសេរជាសភៅជាញត្តិជាអត្ថបទដើម្បីថ្កោលទោសដោយចំពោះផងដោយមិនចំពោះផងលើរបបអយ៉ងយួនរួមទាំងក្រុមអ្នកកវីខ្មែរដែលសរសេរជាកំណាព្យកោលនិងក្រើនរំលឹកជារឿយៗសាមគ្គីដោយប្រយោលបែបនេះនៅតែជាភ្លើងចម្បាំងដដែលព្រោះសាមគ្គីនេះគ្មានឆ្អឹងឆ្អែងគឺគ្មានស្ថាប័នឬរចនាសម្ព័ន្ធច្បាស់លាស់ពិតប្រាកដសម្រាប់ដំណើរការឲ្យបានអង្វែងជាសាមគ្គីដែលคล้ายជាជំងឺតាំងពីយូរយារមកហើយខ្មែរចូលចិត្តធ្វើជាអ្នកសង្កេតការនយោបាយមិនសូវមានអ្នកព្រមលោតចូលក្នុងឆាកនយោបាយទេ
đòi dô thá đòi dô bái miên kê chỉ nẹ thua hơi tục phê rã ní ở kê chốc luôn anh chỉ chương kỳ chả rất chăm mơ hơi bọc phê rã ở nhà đất tí bàn hốt nhau ca ở bộ sang ạ của sao là thua nộp nằm bình chỉ liệt rung một nô một đòi thuyết tè rạp bỏ dương hơi riệp chom ổn tẹ bước bùl đại dương ở thả lạc khăn ông ổn lũng kà ra ô khế nâng riêng trái xa mò xó chú riêng rõm phlích công vò phlích nức đó ạ của xó là thô rõ bọc bộ kì tư chỉ dô thá sọc xa máy ní xa bài nà thử huynh đôi mình rồ vô lô rô khơi nơi vay khá đời nơi bị kào vàng nôn nơi phiếp xa bài rì rì nơi tê chỉ rất ní có chỉ mù là hát nè ca thả lạc chô nơi xa mà kì phòng đá bước kì bằng vô sẽ tệ đăng rõ bỏ dương tự tức xê bàn ngôn trường ní tự tiết cứ miên miệt đà bày đà khá thêm thèm bà đàm côn bà đàm cháu thà cùng ỏi thú vương ở dô bài kết tệ rô bài bằng pinh cổ bè tớ bàn hơi ní chỉ cầm nất át tạ thuật tạ bọc cùl đà thú ơi xa mà kì phiếp đàm bây sốc ở rô lê kì sờ khám ái mình bồm tự tù sqoá thà rương xa mà kì phiếp ní chỉ chồng ngư ram rai đà trớ tệ rô thân nằm phía bao nụ tì dùng tàm ca sẵn kết kháng lứa ta miên rụp bồm môn ở vấy đà ai thú ơi xa mà kì phiếp kợt miên bình bà gọt nụ tì cả bất dương trời bị trả ra ở bàn lật ổn sân ổng bí rương xa mạ kì nì bố cứ dương trời cá xa mạ kì mùi đàm bay rộng đọc sọc chanh bì cửa nhắm ổn thập bí rộng bỏ dương nâng ả dương vị cùng phê lịch thá ả dương dương có chì khả mại đáy hơi nẹ đá nơ bòm ra ả dương dương có phía chân chì khả mại đáy bà cốt nơ sol chìm khả mại bòn tịch bàn tuốt đà là hô khăn ông xa xài rộng bỏ cốt ngày nạ mùi cũng thay cốt nhẹ bì đế miên sẽ tệ đắng rồi lực khơi đào chiêm rồi bọc cột cột bà đệnh nhà bọ một rộng xàm kì cho mùi khám ái cà lai chìa khám ái nẹ xà nà hà chết vĩnh về nốt dương chốp chặt tu cột thà chìa chuôn vần vệnh chết hai hai trâu tụt tu cột chôl khăn ông chú đòi rí rì bọn tái trâu thầy cột rồi lực đăng ai tuôn bêl về liệp hòn cứ cầm ai dứt bêl bà bùm nốt tế cột nâng tụt tu nghi áp dục bòm phót cứ chú mô tha chỉ chôn cơ bọt chiết đôi chỉ bụa bạc nơi phụng bình bạc cho bọn này đại. Thật cô sẽ đáy cô chỉ khám ai đại. Ở cả này chỉ ở cả đọc bạc bình nát dòng rạp bạc ông bằng hai nơi tức bạc tây xa này hai chiết rồi bạc bạc ông trong bạc chỉ riêng khám ai. Đói chốc ôn bạc xê rì xa luôn tua trong bộ mục dũng thua ôi áp ôn quê tử dô chiết khám ai bỏ tế chết chung ai. Bọn tay người bạc phẹt sẽ rạch ạc kào ông bơi chỉ liên biên rồi bỏ dũng ở lưu trang sạc cao là lộ chỉ bị xe ông biêu nêu ở xã hạc công ổn trả chiết có bởi chung cách bồn bình thường ngày thì mà phải bày tỏ lá cho năm 1944 nơi thì krong bà ri lòng vinh nô khám ai nâng đằng hai bà ông lúc áo và sàn này chỉ vật hơi bà ri nà chạy nâng rung rương lòng vinh đôi xa mai ảnh cô ấy chẳng bọn tái bà ông nơi thầy sốc bà tây thua sạch đạch tua chìa nà cô chùm nô dôn cả đói khám ai rẽ xa sạc thị thoai bà niêm thơ mây thá chỉ sẽ đại chơi chỉ tha tì bì cần lắc chỉ bật gót đảm bây trà túc không bảo vật xa ỏi khám ai đồng nò cởi cởi thay ra xa túc bảo thiên cả nạ bạc xâm ràng xì nâng bảo thiên cả nạ bạc sẽ thị mạng nụ bảo thiên xâm hạ chức cả nạ bạc tàng bì ní có xuất tài chỉ khám ai hãy khám nông nụ cơ miên nạ xa nai hà chiết chả đàn đai bảo hào chỉ xa nai hà chiết chương nạ nạ cởi sốc tiệt phong vụ gót cua ta bị chả ràn nào ở chú bà làng huynh ẩm bì cả ràn này đè trở từ bỏ chân out lực rồi nè cứ cua tại mình trở từ bỏ chân out bật thập tra ai cả nã bạ bật dịch chun to từ tiệt tê tôi từ với những cứ trở nòng khnía thưa bẹ hì cá rồi hốt đòi cái đàn miền cả nã cam mà cá bỏ chân out áp chia kết bứt bật cọt chỉ môi khnía nị đá cua tại nòng khnía bẩn yul bật chia phù rót ai thưa bẹ hì cá phong thằng óc khnía tôi bấy miền cả cùng riêng cùng hai nhàng nã cái đấy ok nè chỉ ở cả đại bởi chí chuôn trở xâm rạch chất ngớp lăng tỏ xu hơi. Tụ bấy, tha mà bùl bà rạ mà nô có mần trở ở một túc tùl chân hạ cầm lăng xa mà kì rồi bỏ bởi chí bù rọt khám ái bàn đại. Cứ đòi xa tại khám ái khá lạ đàn miên chùm nưa ngục ngùl, cặp mục lơ bục cùl, thân hạ đất nôm chùm non môn. Khăn ông ca thua nè dô bài trở bàn mùi rồi dạ, hơi bài chỉ khô rồi hốt sọc lại tư chi rồi nó bỏ tê chết kháng. Nơi tại không bổng vụ khám ai đàn mình thua lộp rồi lộp nông chạy nè dô bái ôi thua sạc căm mập hiếp quam trô nè dô bái hút xa mày rồi bỏ bộ cô đực nông môn đôi chìa sạch xìa nụ chạy đám tớp bộ bộ tìm hàm nạch
nâng xa hạ cung ổn tạ chiết rốt mưu xa mạc kì phía bởi viên khám ai bởi chăng ở bất bà cót nâng bố ả dọn bọn hồn xa mạng khơi. Hãy xa lạ bọn chùm rung ká bọt chân ọt thì ngay mà phây bây cả cả đá kháng mộng ní ở chênh tu bây chìa kà nạp bạ nà chân nha có kê mình chư kà bà đè. Xa hạ cung ổn tạ chiết cung phong tầm miên bảnh hà chùm rung chùm ra chân nà nha xa mạy ní. Rì ai xa hạ rốt ảm rích có miên bảnh hà sất tạ cách thông ngô đòi chùm bẹ chân chìa chân cao đô la phong. Thất nơi krom ká cùng riêm thua sân kriêm rô bọt bởi tế cổ rịch hàng trường phong. Mình chọn khát bê lưng chùm nai prạ chân khăn ông ká bùn lươn Campuchia ai tờ rốc bởi chìa thập bật thay bứt phong. Bọn tái, tiếng giả hạ rốt ảm rích, tiếng ông ká giả hạ bởi chìa chiết, tiếng giả hạ cung ổn tờ rạ chiết. Kì nôm khí nha gom trô cho là ná to su tiếng phuông, nơi bởi tế mà châm ở bộ bìa. Bởi chăng nông bộ bọn bạch ká tiếng lái, đôi chìa sạ đam hư sen. Mô bà rạ, bên à lì, nâng bà xa là sát chế đào núc, ta mộc bì mùl hai đào vây. Ta kì chong bàn bình cát, nâng ọc mân mèn rứ. Bật hơi, thà ni chì tùm rơi ká rô bọc kì. Chùm nay ai tùm rơi ká rô bọc bởi chìa bù rắc nâu tùm bọn núc, gót trơ ká sẽ rây phiếp đáy bàn bạch bóng chì chân tu sà vọt mọ hơi. Đôi chân nét, bộ gót trơ tài bằng hành chênh ở chạy sát đáy nhóm bì xa mạ kì phiếp rô bọc bộ gót, đó là cứ gọt bàn nòm khả nế ngợp làng prung priệt, rộng đọc khuôn đòi khuôn ảnh. Đòi chạp đám nòm khả nế thuộc bạc tạc căm ạ hăng xá, chỉ trung tri thông, cụp mạch chật hàn, cụp sở tọp sân cùng, đám bay xâm rạch bán nếu chốt chảy, chỉ ảo và sáng. Phải chôm nâng ca bạc bằng chỉ vật nhiệt mất khá, nâng bằng bồn khá, chỉ mần rối. Phải trở phải chôm mốc nâng ẩm bơ hăng xá rộng bọc bọn bạc đại cả. Bọn bọn chuôn rộm chiếc khương cho bàn được đại hai ẩm bị cầm lăng này xa mạng kỳ phiếp. Xa mạng kỳ phiếp ní, xa mạng rạch bán đòi sạch cái đây bất đầy nhà, sạch cái đây phía dìm, sạch cái đây ẩm nót, đôi chưa đầm rấy chầm băng bà vên nạc cạng rộp bọc bà bát bà xê nạ tị có xó lại chẳng. Dương chỉ khám ái trở miên sở tệ đăng, thà dương tiếng ọc ní cùng bông tài chuộp khôn ông phụ đôi đầm rấy bà vên nạc cạng đè. Tại phụ đã cọp khám ái dương sập thường ngày ní. Chỉ phụ chí liên biên rộng bọc sạch trời dùn, đối chân này dường trời tài rơ bóng ra thành ọc này chênh bị phụ này ở bàn. Cứ đôi chìa bởi chìa bởi rọt nơi mà châm ở bộ phía bởi tế đá, dường trời miên sạch tệ xâm phanh chả nhẹ đăng, ông bí mặt chỗ bài rơ bóng ra đòi ạ hàng xá ở bàn. Hãy đòi bởi sạch tập hiệp hòng, cứ mần mến đòi xa ca bọc chân ọt bởi thập trá, ở phụ cho trụ trá dường tàu thể tiết lời. Bởi chìa bởi rốt nâng mà châm bộ bìa, kì thơ lộp bỏ chân nót chanh rốt ổng nói cho đại ca rộp sắp chân nắm đôi tử dương đài. Bọn tái kì chếp phí nhẹ rồi lực tuân bê lùi lì. Chốc miên chùm nứa lửa ca bỏ chân nót. Hãy đại sẵn khâm thả chân nét cơ rộm ổng nói cho đại ca nụ. Tớp kì nòm khí nê ngợp láng bạc bào. Cảm ai dương chìa cả rần này thức môn chuyên kì. Bởi rốt dương trời bởi chô mốc nâng bộ trao hành đ nâng cháu hà rồi nấy bọn xa hôn xe anh khôn ông sợ phòng. Đôi chân ế, bệ hì cá chỉ cả chăm bách, đám bay cách, rút đánh cháu dùn cho liền biến nâng bộ ở giòn vía, chơi nhảy phốt bì Campuchia tạm phá lời chú bập. Dùn vì mình khăn rồi hốt đo tử dương thua với vì mình cao nụ tê. Cứ phiếp cầm sau rồi bỏ dương tê tá, để khóa xa một kỳ phiếp ní hơi. Để thua ở sợ dương thất nâng khôn ông sợ than phiếp bạch cho bọn ní. Khám ai khăn ông sá rốc, nâng khám ai nâng khá rai sá rốc. Trời thua bẹ hí ca, chốc tinh tùm linh dùn, đâm bay chui bằng cọ cho là nà sẽ tự kết rộ bỏ vía, đài chân cùng phong tại ả nữ quốc nơi Campuchia. Campuchia chỉ bởi thế đài tuột tuôn tự sở đây, bởi dưới thơ bởi tay tăng bị chiêng giam sọc chân nằm mọc hơi. Bởi tay khám ai, mình trời ca trâm tại chôl rùm, lôm lôm ôi tại miền. Ông lê hai thả Participatory Democracy. Nóng ca bỏ chân nọt mùi, ôi giả hạ cung ổn tà rạ chìa tù tù sko tê. Bọn tái khám ai trở ca đô nẹ đực nôm chanh bì ổm náy bà đạch ca đạch chìa cầm hật. Đói xa ổm náy bà đạch ca nì, nơi krom cửa nhằm đại dùn. Khám ai trở tè rơ khluôn, bòm ra chanh bì cửa nhằm nì. Dùn việc bất chì khlăng, tái việc của mình chùm nơi xoay rồi bỏ vía đài. Khám ai có bấy đăng ổng bì chùm nơi xoay rồi bỏ dùn, hơi bởi nhắp con xa khluôn, đàm bây ruo ôi tuôn bê về lìa. Đấy khám ai chỉ đấy đầy miên cầm nợt một rốt bốn xa tàu vọt mà hỏi. Hỏi trời tài tăng nơi còn lại đọt đầy. Mình trời ca rơ kinh chứ đã dọc đầy kế đôi mà nêu dôn nụ tì. Rốt bọm này dọc bài dôn vừa miên bà nhà.
ពលគឺបកកុម្មុយនីយ៍មិនអាចកសាងប្រជាប្រិយភាពរបស់ខ្លួនយូរបានទៅមុខដោយតែពួកកុម្មុយនីយ៍ចិននោះទេព្រោះបកកុម្មុយនីយ៍មិនហ៊ានធ្វើសេរីភាវូបនីយកម្មដូចចិនសោះដូច្នេះនឹងមានថ្ងៃផ្លាស់ប្ដូររបបនយោបាយហើយបន្លាស់របបនឹងកើតឡើងដោយមានដៃបរទេសលោកចូលមកកកកកាយមិនខានឡើយថ្ងៃណាមួយ យួនកំពុងតែបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនដោយផ្សាយស្ថិតិប្រឌិតអំពីសេដ្ឋកិច្ចហើយរឿងនេះនឹងធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយួនលែងទុកចិត្តរដ្ឋាភិបាលកុម្មុយនីយ៍យួនសប្តាហ៍នេះជាមិនខានថ្មីៗនេះរដ្ឋាភិបាលយួនចាប់ប្រជាពលរដ្ឋដែលអាញាធរំលោភយកដីដាក់គុកហើយកាត់ទោសដោយចោទថាប៉ុនប៉ងសម្លាប់មន្ត្រីអាញាធរយួនចៅហ្វាយអាយ៉ងក៏ពុករលួយមិនចាញ់អាយ៉ងខ្លួននោះឡើយ យួនមិនធ្វើនយោបាយបើកចំហសេដ្ឋកិច្ចដូចចិនទេព្រោះខ្លាចឥទ្ធិពលបរទេសពីប្រទេសសេរីហើយតែងតែក្តោបក្តាប់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យថិតនៅតែក្នុងគំនិតជានិយមចង្អៀតចង្អល់របស់ខ្លួនទំនិញយួននៅទីផ្សារប្រទេសក្រៅត្រូវចិនវាយបំបាក់ស្ទើរគ្រប់កន្លែងដូច្នេះសេដ្ឋកិច្ចរបស់យួនមិនងាយនឹងរីកចម្រើនបានលឿនដោយគ្រោងទុកឡើយប៉ុន្តែបងឯកដ៏ធំសម្រាប់រដ្ឋាភិបាលយួន គឺហេរញ្ញវត្ថុច្រើនមហិមាចម្រាញ់គ្រប់ផ្នែកនៅកម្ពុជាផ្អែកលើភាពល្ងង់ខ្លៅរបស់ពួកអាយ៉ងនៅភ្នំពេញបហិការលើមហូបចំណីរបស់យួននៅកម្ពុជាជាកត្តាបន្ថយមោទនភាពយួនក្នុងការជិះជាន់ខ្មែរគឺខ្មែរត្រូវតែឆ្លៀតឱកាសនេះចាប់ដៃគ្នាជាកម្លាំងរួមគ្រប់និន្នាការនយោបាយវាកំចាត់ចោលយួនឆ្លៀនពៀននេះឲ្យបានសម្រេចព្រោះយើងត្រូវចាត់ទុក ចៅយួនជាខ្លាក្រដាសដោយដែលចិនធ្លាប់ចាត់ទុកសហរដ្ឋអាមេរិកជាខ្លាក្រដាសផងដែរពាក្យថាខ្លាក្រដាសនេះត្រូវចិនយកមកប្រើប្រាស់តាំងពីសង្គ្រាមឥណ្ឌូចិនលើកទី2និងដែលប្រទេសកូរ៉េខាងជើងកំពុងតែយកមកប្រើជាថ្មីទៀតដោយសារការពារសិទ្ធិសេរីភាពនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យអាមេរិកកាំងបង្អន់ប្រើសិទ្ធិអាវុធបានខ្លាយជាខ្លាក្រដាសប៉ុន្តែចិន ដែលប្រើទឹកប្រាក់ទិញទឹកចិត្តពិភពលោកទាំងមូលនិងคลายទៅជាខ្លាមែនទែនដែលអាចទំពាក្បាលមនុស្សក្នុងសកលលោកបានយ៉ាងងាយរួមទាំងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរផងខ្លាចិននិងខ្លាយួនកំពុងតែហួងហែងហែកហួរដែនដីកម្ពុជាដោយនិតន្តភាពប៉ុន្តែដីមួយដុំមិនអាចមានខ្លាពីរជុំគ្នាបានយូរនោះឡើយ Thank you.
នីតិសុខាភិបាលអំពីអនាម័យរាងកាយតាំងពីបរមបុរាណកាលមកមនុស្សលោកគ្រប់សាសន៍តែងតែរាវរកដើមហេតុនៃជំងឺជានិច្ចមានករណីតិចណាស់ដែលមនុស្សចំនួនដើមអាចយល់ច្បាស់អំពីដើមតោងនៃជំងឺទាំងពួងកាលណាគេរកមិនឃើញគេគិតមិនយល់ទេគេក៏ប្រឌិតរឿងផ្សេងផ្សេងដែលគ្មានអ្វីជាសំអាងសោះដូចជាថាដូនតាខឹងអ្នកតាប្រកាន់ទោសទេវតាបារម្ភពុំនោះសោតគេថាព្រះជាម្ចាស់ជាអតិទេពដាក់ទណ្ឌកម្មលកឹកណាគេមិនយល់មូលហេតុទៀតគេទៅលៀងអរិយបញ្ជាន់គ្រូសួរបូលពងមន់លក្ខនឹងលក្ខនេះជារឿងរបស់ពិភពលោកគឺរឿងនៃមនុស្សជាតិទាំងមូលដែលទល់តម្រេះហើយជឿដោយមិនបានរកដើមហេតុពិតសោះយកតែផលជួនពិតជួនមិនពិតមកជាភ័ស្តុតាងគួរយើងយល់ថាជំងឺខ្លះមិនបាច់ព្យាបាលក៏អាចសះស្បើយដែរគប់ជួនដែលរោគត្រូវជាក៏ជឿថាពិធីដែលបានធ្វើនោះត្រឹមត្រូវល្អដោយមិនចាំបាច់ពិចារណារកខុសត្រូវឬពិសោធន៍ផងទេចំនួនមនុស្សក្រោយក្រោយមកទៀតក៏យកជំនឿទំនៀមទម្លាប់ទាំងត្រូវទាំងខុសមកប្រតិបត្តិតាមក៏ប៉ុន្តែសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះក្នុងសម័យដែលមនុស្សហោះហើរបានមានភ្នែកទិព្វត្រចៀកទិព្វទៅហើយនោះក៏យើងនៅឃើញមានបុគ្គលប្រភេទនេះមិនតិចដែរតើមកពីមូលហេតុអ្វីយើងខ្ញុំគ្មានចិត្តចង់រិះគន់អ្នកទាំងនោះទេព្រោះថាជំនឿជាសិទ្ធិរបស់អ្នកប្រជាធិបតេយ្យយ៉ាងពេញលក្ខណៈយើងខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បើកបង្អួចតូចមួយដើម្បីជូនបងប្អូនក្រឡេកមើលផ្ទៃមេឃមកខាងទៀតតែប៉ុណ្ណោះរីឯការសម្រេចចិត្តថិតនៅតែជាបន្ទុករបស់បងប្អូនដដែលកាលាមសូត544ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជហើយម្យ៉ាងទៀតយើងខ្ញុំក៏ដឹងដែរថាជំនឿតែម្យ៉ាងមិនគ្រប់គ្រាន់ទេលោកអ្នកត្រូវការមតិបាយផ្ទាល់ខ្លួនផងនិងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធពីរដ្ឋជាបង្គ្រប់ផងទើបអាចបំពេញលក្ខណៈជាមនុស្សប្រហែលនឹងគេដែរនៅគ្រិស្តសករាជ1885 416ឆ្នាំក្រោយកាលាមសូតមកលោកលូវីប៉ាស្ទ័របានផ្សព្វផ្សាយលទ្ធផលនៃការស្រាវជ្រាវរបស់លោកស្តីអំពីជីវិតនៃសត្វតូចៗបំផុតដែលហៅថាអតិសុខមប្រានគឺជាសត្វល្អិតក្រៃលែងទាល់តែមានកែវពង្រីកទើបអាចមើលទៅឃើញដោយសារការសិក្សាលើជីវិតនៃអតិសុខមប្រានទាំងនោះលោកលូវីប៉ាស្ទ័របានដកពិសោធន៍ពីនោះមកប្រើជាពិធីព្យាបាលជំងឺជាច្រើនដែលមុនពេលនោះគ្មានពេទ្យមកណាមើលជាសោះដែលមុនពេលនោះគ្មានពេទ្យមកណាមើលជាសោះដូចជាជំងឺឆ្កួតកែខំជាដើមដូច្នេះតាំងពីចុងសតវត្សទី19មកមនុស្សលោកបានរំដោះខ្លួនរួចពីភ័យអន្តរាយមួយគឺជំងឺមួយចម្ពោះដែលកើតមកអំពីអតិសុខមប្រានមេរោគដូចជារោគរបេងអត់ធំអត់ស្វាយកញ្ជ្រឹលគ្រុនស្វិតដៃជើងស្វាយប្រមេះអាសន្នរោគលក្ខណៈរោគប្រភេទនេះគេដាក់ឈ្មោះថាជំងឺដោយមេរោគគឺជាជំងឺឆ្លងពីព្រោះវាឆ្លងពីមនុស្សម្នាក់ទៅម្នាក់ទៀតឬទៅច្រើនអ្នកទៀតយ៉ាងឆាប់រហ័សតែខ្លះទៀតមានរយៈចម្លងយូររហូតដល់ជាង20ឆ្នាំក៏មានដូចជារោគឃ្លោងជាដើមចាប់ពីពេលនោះមកអ្នកដែលដឹងរឿងជំងឺដោយមេរោគក៏ភ័យខ្លាំងញាក់ផ្អើលហួសហេតុឆោឡោរកវិធីការពារខ្លួននៅពេលនោះលោកលីប៉ាស្ទ័របានអំពាវនាវថាមេរោគគ្មានឥទ្ធិពលខ្លាំងណាស់ណាទេរឿងដែលសំខាន់នោះគឺគួរតែយើងប្រកាន់យកអនាម័យយ៉ាងខ្ជាប់ជួនវិញអំពីអនាម័យបង្ការរោគគ្រប់គ្នាល្អជាជាងការព្យាបាលរោគសង្ខារជាមរតកជាដើមទុននៃចំណេះដឹងទាំងឡាយគឺជាកុសលក្តីជាអកុសលក្តីដែលយើងម្នាក់ម្នាក់បានសន្សំមកពីអតីតមកហើយសង្ខារនៃចំណេះដឹងនេះវាបានចូលមកក្នុងការងារប្រចាំជីវិតរបស់យើងជារៀងរាល់ថ្ងៃតាមវិទ្យាសាស្ត្រទំនើបជាង 99% នៃការសម្រេចចិត្តរបស់យើងសង្ខារបានបង្កប់ឲ្យយើងសម្រេចចិត្តយ៉ាងណាយ៉ាងណាតាមវារួចជាស្រេចមុនពេលយើងគិតទៅទៀតមានន័យជាសរុបថាយើងសឹងតែគ្មានបានគិតអ្វីសោះគឺសង្ខារទេគឺសភាវធម៌
បារាំងថាអាំងស្តាំងឧទាហរណ៍ចំណងការរន្ធត់រំភើបចិត្តការស្រឡាញ់ការស្អប់បែកញើសដំណើរបេះដូងដង្ហើមស្រក់ទឹកមាត់លក្ខណៈលក្ខសុទ្ធតែជាសង្ខារសភាវធម៌ទាំងអស់បើតាមន័យទូលាយចរិតដែលបានមកនេះបានមកពីទម្លាប់ដែលយើងបានគិតបានប្រព្រឹត្តជារឿយៗដូចជាកូនក្មេងដែលចាប់រៀនដើរជាលើកទី1វាបានប្រុងប្រយ័ត្នយ៉ាងខ្លាំងមុននឹងឈានជើងម្ដងប៉ុន្តែលោកបានស្ទាត់ហើយវាក៏អាចដើររត់បានដោយមិនបាច់គិតផងរីឯខាងអនាម័យវិញក៏ដូចនេះដែរពីដំបូងយើងត្រូវតែខំខាត់ហាត់ពុតចិត្តនិងចរិតឲ្យបានទម្លាប់សិនទើបក្រោយមកនឹងទៅជាស្វ័យប្រវត្តិបានអនាម័យលើរាងកាយជាកិច្ចសំខាន់ណាស់ដើម្បីបង្អន់អនុភាពនៃជំងឺឆ្លងដោយមេរោគបានជាពិសេសគឺរារាំងមេរោគកុំឲ្យវារៀលដាលពីមនុស្សម្នាក់ទៅមនុស្សម្នាក់ទៀតបានតាមគតិសុចរិតការចាត់ទុកវិសាណូវីរុសវេត្រាណូបាក់តេរីនិងពពួកផ្សិតថាសុទ្ធតែជាអតិសង្ឃុំប្រាណកាយសាហាវដែលរុកទន្ទ្រានមកលើរាងកាយមនុស្សជាការមិនពិតទេឯការពិតវិញនោះគឺខ្លួនមនុស្សយើងនេះហើយជាទីដែលអតិសង្ឃុំប្រាណទាំងនោះបានមករួមរស់ជាមួយនឹងយើងជារហូតមកហើយអនាម័យលើសរីរាង្គកាយយើងត្រូវតែជាការបោសសម្អាតដែលនាំឲ្យមានលំនឹងគឺថាត្រូវមានកម្រិតកុំឲ្យមានការចម្លងរោគជាអន្តរបុគ្គលរវាងមនុស្សបានដោយមេរោគដែលអាចមកបង្កជំងឺហើយព្រមគ្នានឹងអនាម័យនេះយើងគួរតែប្រណីដល់អតិសង្ឃុំប្រាណដែលនៅជុំវិញយើងក៏ដូចជាពួកអតិសង្ឃុំប្រាណឯទៀតដែលស្នាក់នៅលើខ្លួនយើងដែរពីព្រោះសត្វទាំងនោះជួយថែរក្សាសុខភាពយើងផងដែរស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នក្នុងវិស័យជំងឺឆ្លងដោយមេរោគនេះការស្រាវជ្រាវបច្ចេកទេសខាងអង្កេតនិងស្វែងរកដ៏ស្វិតស្វាញការស្ទង់មតិហើយនឹងការផ្សព្វផ្សាយដំណឹងពេញពិភពលោកបានផ្ដល់ចំណេះដឹងយ៉ាងជ្រៅជ្រះដល់យើងហើយអំណោះតទៅយើងក៏បានយល់ថាការងារណាខ្លះដែលយើងគួរប្រតិបត្តិក្នុងវិស័យអនាម័យលើរាងកាយរបស់យើងចំណេះដឹងខាងអតិសង្ឃុំប្រាណជីវសាស្ត្រវិជាខាងជីវិតនៃអតិសង្ឃុំប្រាណគេឃើញអតិសង្ឃុំប្រាណមួយចំនួនធំដែលត្រឡប់មកបង្កជំងឺឡើងវិញដូចមាននៅក្នុងបញ្ជីនៃបញ្ហាអនាម័យលើរាងកាយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះហេតុដែលបណ្ដាលឲ្យមានអតិសង្ឃុំប្រាណមួយចំនួនបានបាត់មួយរយៈទៅហើយលេចចេញមកវិញនេះក៏ព្រោះតែកាលពី30 40ឆ្នាំមុនគេប្រើថ្នាំសម្លាប់មេរោគនឹងថ្នាំការពារមិនឲ្យដំបៅរលួយច្រើនហួសប្រមាណវិធីប្រើថ្នាំដែលគ្មានត្រាប្រណីនោះបានបំបត្តិទាំងមេរោគនិងអតិសង្ឃុំប្រាណទាំងអស់មានទាំងអតិសង្ឃុំប្រាណដែលជួយការពារយើងផងដោយឥតរើសមុខពួកមេរោគខ្លះបានប្រឆាំងនឹងថ្នាំទាំងនោះវិញប្រកបដោយជោគជ័យក៏បន្តពូជពងតាមធម្មតាហើយបានធ្វើការរាតត្បាតរហូតមកហើយមេរោគចំនួនថ្មីនេះមិនងាយនឹងរងាប់បានដោយមេរោគស្រកមុននោះទេពីព្រោះវាមានប្រដាប់ការពារខ្លួនដល់ពូកែជាងស្រកមុនច្រើនណាស់មេរោគចំនួនថ្មីទាំងនោះមានកវេត្រាណូឬបាក់តេរីអង់តេរូបាក់តេរីមកពីលាមកស្តាហ្វីឡូកូកនៅលើស្បែកកូរីនីបាក់តេរីមកពីទឹកនោមប្រូបីយ៉ូនីបាក់តេរីមកពីសត្វពាហនៈខពពួកផ្សិតដ៏ល្អឥតក្រៃលែងម៉ាឡាសេស៊ីយ៉ានៅលើស្បែកហ្វូកទៀស្បែកកង់ឌីដាអាល់ប៊ីកង់ក្នុងមាត់កូវីសាណូឬវីរុសអេបេសសាំផ្លិកវីរុសប៉ាពីយ៉ូម៉ាវីរុសគឺរោគរើមខសត្វល្អិតដែលរស់នៅលើខ្លួនមនុស្សចៃឬអាការយ៉ាងភាសាបារាំងអតិសង្ឃុំប្រាណទាំងនេះរស់នៅលើស្បែកចៃជាពីរប្រភេទធំៗគឺទី1ពពួកសត្វដែលតាំងទីជាប់លាប់នៅលើរាងកាយមនុស្សដែលភាគច្រើនជាវេត្រាណូបាក់តេរីបង្កើតកូនចៅនៅក្នុងភ្នត់
nâng rôn sạch bạch, rôn như nâng khăn ông rôn tử chía, bòm buông có, cổ bé, bổ viên, trở mô, lạ, nâng lạ. À, tệ sẽ không mà bàn tiếng nụ, chỉ thò mà đá mình rết tạ bạc dương tê, tôi tự vinh, miền bề khá vì chúi cả bí dương phòng. Tí bì, một bộ sát đầy tăng tí chưa bọn đà sắn, chlong mọc bị bậc cố lưu bị vật thộ nơi chung vinh dương. Rứ cầu chênh âm bí bầm bông rùm lê hà, chắp bì mốt đòi trông con túi bù viên thông. À tệ sợ không mà bàn tiếng nụ. Ái bài chìa miên sẽ cầm một phép cái xa hà, có bọn có chìa rộng lần. Bởi dương miên ở Nam Mai khuôn bàn ôi trâm trơ tam tùm nôn, dương ái bằng ơn ca riết bát nây bộ bộ sát đèn mộc tì tăng chìa bọn đỏ xôn bàn. Hơi dương có nâng ái bằng thói á nụ phép nây chùm ngươi chlông bàn phòng. Rí ai bộ bộ sát đại tăng tì chuộc lộp nơi lực luôn dưỡng, có nâng ai rí chùm ràn làng vinh bán nhàng chắp ra hạ phòng. Cô đáu rà bò nà máy cư thả, tốp sát xã kà đà nô bùl, xuân tốt nơi ca chùm lòng bùn lộp mê rộp, tu chìa tam ca chùm lòng phụ tốt. Cư thả, bà cú l ách nôm dục mê rộp đại thất nơi tì nà mối nơi riêng cài rà bò khuôn, tự đặn nơi lực khuôn ánh, tế nơi còn lấy mùi tiết. Thì họ ca chùm lòng bồn lộc mê rốt, đời nơi khăn ông liều muộn, từ đạ mốt, đói đại anh. Rứ có bồn lộc mê rốt, đời chú lòng mộc bìm nụ mê nạ tiệt. Khăn ông cả này ní, bởi dương cron tại thua tạm cụ uốn, sửu nơi nà mai bán, hơi nâng prong bởi giặt từ lưu vật thốt đại cua ai sáng sai thà, vì ai nâng chùm lòng bồn lộc mê rốt bàn nụ, có chỉ ca cực cron tại hơi. Nà mai nơi riêng cài, à cấp bậc kỳ giả đại cua prakan yok chỉ ca sưu tê khăn ông trước đây tại hàng ca anu vật vinh vì chỉ rước sinh thở ca ông kết lơ prichi chuẩn bà rắn bằng hai tu lệ đại cua ấy prư cơ bà ca sắp phê rối này prichi chuẩn bà rắn mình liêng đại tê môn chôl bà rịp hộ tôi bị cú buôn anà máy kì chôl bằng tốc tức nơi khói phê bài ta khám ai vinh miền tu lệ phần màn đá. Mà phải phạm phía rối này bởi chí chôn bà răng liêng đáy nâng tức thà khi mình bảo sạp bù thê. Cô bố nà nà máy phạm ai bảo tức đáy ồn ồn nâng sạp bù phong. Ta ức mai vinh miên tu lệch bằng màn đá. Xàm sạp buôn phía rối này bởi chí chôn bà răng liêng đáy hơi mình chút đáy ở sạp bù thê. Mà phải phạm phía rối này bởi chí chôn bà răng miên bằng lộc mê rốc chú mô Escherichia coli chìa mê rốc nâng không liều mộ chú ấp nâng lực đáy. Phil chênh bì bằng con mộc. Cả chạy sẽ đánh cổ thân nạ miền bật tại bộ côn phía chân mình thuộc đăng lưu thề. Mà hạ chân đôi chỉ sổ sổ mù mọt khí nha. Đôi khi miền rồi vốn mình cổ rốc vô nà nà máy khuôn bàn sọ. Mình đau ở sổ cập hiệp rồi bọc khuôn. Nâng rồi bỏ nhẹ đợt tấy nơi khăn ông sạch đầy vì nìa. Bỏ thị căm nơi sẽ rây ra điện cài. À lạc gì? Sạ căm ở vọt thộ. Cầm tịch. Rư lùm ồn. Đại bọn đá sẽ rơi ra điện cái bởi trăm tụ tư vinh mình miễn để đạt nơi khăn ông bà rời thán tì chung vinh dưỡng. Dương trấu tại miễn ca prong bà rời chỉ nít chỉ bị xét chôn để thu lộp miễn bà rời cam rùi mò hài. Bà rớt trâm tại cơ bộ nà máy lơ sẽ rơi ra điện cái mình ai nâng bàn thoi cổ thân ạ bàn tê. Mình bàn tiếng ọ tê. Cứ bàn trầm thầy chúi ca phía sạch bạch dàng xạ xét của mọi miễn ca mà vật thổ mộc bạch sạch bàn. Vật thổ thiết, chia sạc xôn phần dưới ông Pi Kala Ma Sốt pram rối xe sạp buôn cho năm môn cử sạc rạch. Chuyên chiếc Kala Ma, đại bần tốt bí bàn đập thô thịt sạ, bà bột hỏi cả bằng công tù xua thả. Vụ dương khi nhóm bà ông bàn sạ đập bà thô thịt sạ, tam tạ bỏ ấy xấy, chỉ tràn ông hỏi. Ai sẽ kết đầy tế sản á miên bà hèl khả nìa. Ta bà ai sẽ chẳng nốt, tha miên tài tử sẽ đầy rộ bọc luôn tế đầy bà sao chuyên kê thằng ọ. Từ chân này tôi bà bằng cùng dân khí nhóm, bùm đăng chế tử chưa khẳng nà thê. Bên nốt bà bút trông tù miên nạ kà la má thả. Mùi, chế đầm bốn nè thằng ọ khả nìa tử không sát đập thôi mà tế sản á thằng nốt ở bàn dùl sẽ kết đầy cho bà. Bí, cao đầy bàn dùl cho bà hỏi nè thằng lái tử dục một bì chà rà rộng hết rộng phát thả xóm rộng rực tế. Bởi, rồi hết tớp nè trời dọc rừng xóm rộng nó tớ bà thị bắt xạ lộ mơ. Sẽ kể đây nà, đại nè bàn xạ lộ mơ hơi, khuyên thầm miên bà giói đọc luôn ảnh phóng,
nâng đo nẹ đọt tay phong cho nẹ bà khăn chia trước sẽ đấy trầm trâu cho. Cái đầu bình này cho nẹ bằng phí trò tư. Nẹ mình trâu chư tam cru à chá, tùm nhiêm tùm lóp, rưu biệt cho cha mà rám lạ nâng lạ môn ca phí xa rồi bỏ nẹ nụ tê. Cà mà vật thổ mũi đôi chìa, cầm tích bụng cao xú, đại thô lọp tại bản đà là phát thầy cắm chỉ rưỡi rưỡi cả nà việc bản năng sá bách. Bà bê na kì dọc vì thử đại lửa sá bách, hai kì dọc tức một liêng tranh phiểm núc, kê năng sẵn kết thá. Miên tái phát thầy cắm bản tạch bản tuổi, rưu có kìm xa tại mà đón. Vì bước kì bàn chùm ra vì tranh giang rõ hát đòi tức. Chuyên bà phết ní, cua prong bà giác. Bà tế xâm liệu bằng phía nà sát hay nâng khí miên chọc lùm ong được cầm tích chia sẻ căm một vật thốt phòng.